today, and we are privileged to have Wycliffe Munene. Nate Munene? Sal, thank you so much. Ingwiritwe kugwatanira na babwe, igwa nontu nyambo mwandiko yenu, mbeya TV-ini ii number one ya Yoshevin TV. So, nkuba ngwiritwe sana na nkenete sana kwithira nkiojewa TV-ini nene yeye. Thank you so much, Belinda. Karibu. Riu turigwa Wycliffe Munene Mithika. Yes. Wycliffe Munene Mithika, no? Wycliffe Munene Mithika. Wycliffe Munene Mithika i mwana o Meru, aciariri kuu Meru, akurira kuu Meru, akathomera kuu Meru. Aciarirwe 24 years ago, kana miaka 24 ithiri. O wa Maua, athombera primary na secondary o Meru ii, acoka eta university nara Maseno. Athiria bia athoma nao, na thaa ino akuthoma ringi, ii nontu kathomo gatethacia ate? Gateana. Ii, ndi nkubithia degree ya ili ya sheria, ara MKU. Wycliffe Munene atiranjiria utongeria ri. Nethirite utongeriene kuuma tene. Na kuuma iita riria twatarawa twi ma prefect ria cukuru. Nokogata. Ii. Tweta campus ya kuu university, twaromba kura nao cia nda director security, na the second time nda delegate o faculty iria ndari. So, utongeria i kintu twinakio, ndinakio personally ndene, i kintu mbendete, na i kintu twire utamani kuma ku ndene. Yeah. Kumaanisha kwithirwa wina utongeria ndene oku, iu nio motivation, kana iu nio kintu kiria kiusukuma kenda umba kuromba itiki, kana nimbi uwe biusukuma kenda uromba itiki kia senator? Mbendete mono utumira kwaria ngitumira ngerekano. Na ngerekano ingatumira rwa ri Belinda. Antumire ngerekano ii. Udaktari, ri muntu etaga kubwithia udaktari, utitaga umebwithia ii course. Ii. Lazima mbere withire wina i mwito. Ugwata? Wina mwito. Na wina mwito uyu ra, withira wi mwito jwa wita uthoma kenda wia withia atia? Utethia antu. Nukwigua? Ubatethia baora mirimo. Nukwona? So the same case na uguni. Tutiumba kuua nontu indi mbendete siasa. Ibio biunsukuma siasene, kana mpenda kwa mutongeria. Ari, mantu aya ya utuma mpenda kwa mutongeria ya maingi muno. Yamwe yayo ikutethia mugongo juju wetu ya Meru. Okay? Na njira mwanya mwanya, kuma kithomone, kuma witi na mbere, yani all round. Okay? Yes. Muya mutongeria, mutongeria ngweke ithira yeku nekurita uru bura buyo, ki mugongo jwaku ukarita uru bura buyo, ukareta wea. Kwethira iwatia ngwe, kwethira iwatia untu ii, uhakikisha ukureta ii ndawa iwatia ngwe. Kwethira i barabara itiku, uhakikisha ukureta njira injea. Nukwona in one way or the other ukwethira atia, uku impact community positively. Iyo role ira nene ya mutongeria. Yes. Na twi a youth batwi ingwitikia to stand a better chance ya utongeria. Okay? Atongeria baba batwire o ibabati gutwa kanya twi ma youths batwi, kana twi nthuki mbithi, tukoya inya batu utongeria bura. Kinya twi tukethia atia? Twatongeria tuka impact community positively. Yeah. Nuthiurunka thiurunkite Meru. Yeah. Na ukwona kwina thina ira wa identifyte kana kwina thina ira wonete, yes, ira bokilukira. Yeah. I thina ta iriku ira umbite kwona ira Ameru bokilukira? Ikiuria kiega Belinda, ibwega sana. Giti kinkwenda ikia senator. Na senator obisi yake itithira ina majukumu jamaingi. But ukiakwolilia mugongo juju wetu bwa mbere, Mount Kenya region, ni igwitwa Mount Kenya kirima kii kionthe. Ibatu twina, twi the second biggest, kana ibatu twina antu baria baingi nyuma ya Kiambu County. Nukwigua? So, twina antu babaingi ura, itubati kwithira twina inya maendeleo, kana itubati kwithira tukiona mbeca cia nene na antu ba kuma kimbi ki national government kana ki thirikari iria nene iri Nairobi. Nukwigua? Kenda ianana nai na antu baa be Meru. Nukwigua? Utumba kwithira kwina muguru atumba kwithira ena ana 10, na gutuika ana bara bonthe ikamwate kamwe gake kakethia atia? Bakaria bonthe bayana. Alafu na ara nangi kwina mukuru wina ana beli, lakini aurite miaka 5, 5. Utikwona proportionality iyo ngwate witanirie? Okay? Mwana mukuru ethe ena ana 10, abati kugura miate ya nene nai na ana bara bawe. Okay? So, kiu ikio kintu twaite twi Meru, na au itutiitwa nyuma muno, na iyo rectification tubati, iyo rectification ndinio nkorone, tuta tuchinje nara. Gutwika bi tukwona kiki kire witano nara, itukwona kiki injia yo tunyiria twinthe twi mugongo juju wetu ya Meru. Ikenda kinya gwiti na mbere, womba kuendelea. Yes. Natia womba kuwa about, kana ara ura Meru ikinyite thaa ii, ara ura ikinyite tu senator uria ukaririte iti kiu thaa ii, na ta womba kuwa? Yes. Senator o Meru, muntu mpete heshima muno witawa Mithika, yawe Mithika Linturi. Na Mithika Linturi naritite ngui, lakini siasa ni tuwa ikwithira kwina kanya ka improvement, kana ikwithira kwina kanya, always ikwithira kwina kanya ka kuongela untu. Uni ntitikagia siasa cia kuthukania riitwa. Okay? Kobati kweana credit where it's due. Yeah. Nukwona? We are humans. Twi antu. Na muntu atumba atubwitha cia yonthe. Okay? Ukaulele America nithirite ina president over 45. Okay? But wende no, na baonere uhuru bwoo miaka almost 203. Okay? But wende nontu na ibo bena mbeca, ibo super power. Koro ibo bagwite, batwende nontu twi super power. Katukire ki riu itucianitie. Itwanitie uti tutikwenda nyama ntu yotongeria ringi. Ari. So, unku wangu ikwithira kwina room of improvement. Senator tiga ntukuona atiritite ngui, naritite ngui. Lakini munene Mithika aukumara ereta mantu mo. Okay? Kwina a lot of problem Belinda ciko antu betu mugongo uyu bokilukira. Yoki kuoleria a medical report from ministry ya ugima, MOH, ya Kenya, na inya World Health Organization. Cases cia cancer, they are so rampant in Kenya. Na ukiakolelea region iria itongeretie na cases cia cancer, Meru County is the leading county. Okay? Na ti Meru County, to be precise, kana kwethia twi specific, ni area yetu ya Igembe. Area cia Kegwai, area cia Athi. Okay? Kwina cases inyingi cia cancer. Okay? Lakini tutiona mutongeria unu kuma na wita kwikia musonda ya yura nara, au antu bakwa nari bokua. Cancer nitemete ntambe niethue a national disaster. Uteo wethe kumbe. Okay? Yes. So, tubati kwithira twina atongeria baba wikirwa siasa, baba ukuma kuo, gutuike ni atongeria bena mantu ya wananchi nkoroni. Nugwata? Ko twika legislation moves cionthe iri kukwikwa nara Nairobi. Ni legislation iku impact mwananchi ura wi nara Andula. I legislation igwata iku impact muntu ura wi nara Karachi. I legislation iku impact muntu ura wi nara Buri. I legislation iku, sorry, i legislation iku impact muntu ura wi na Mitungu. Meru as a whole. Gutwika Meru yonthe ni kwethete, ni ku benefit. Ni uma? Yes. Alafu ki youth, youth nata bethiritwe bari active, kana nata bethiritwe bari involved ki politics? Kiuria kia Belinda, thank you so much. Antu babethi ibethirite batengi mono kisiasa. Nontu batu tutwire na kintu kiria muchungu eta mentality, kana mathuganio jaria yatwire ya kwonania ati mutongeria utumba utongeria kana utiringirwe kura utina kigina, utina mbeca. Kau kasumba katwire o, na antu ibamenyere u kuma tene. Lakini nkwira Ngai bwega nontu antu betu ba mugongo juju wetu ibochinchia. Thaai batikuringira antu, atongeria batikuringirwa kura kana baigwa utongeria ni bura on basis of imbeca iria winacio. Nari, thaai muntu araulelua, to be specific, na Igembe uraulelua imbi ku offer to the people. Okay? So mbeca is not a factor. Antu betu ibauchuka. Na ibo ntukwona ya thaai, tutitite kithurano nikiite. Ibo ntukwona ayuti babaingi ibarukire akiri, na bena inyera ikuroma betia iti. Okay? Nontu mantu yatite atia, ya uchenjia. Okay? So, bo mbakurwira antu betu ba Meru. Support the youth. Kinya mukuru akura, atikaraira into biawe mwa forever. Ari, nwita aana baku wabonia atia? Bwibo ndarita ngugi ekwa gukura ngwachi inya. Iyo bibi ikumbo biakwa. Abonia. Ba take over from him. Ana bara bawe nabo bakura, bakethia atia? Bakiliria nchiarwa. Na yaani bo mantu yeta uriku? Bura. So, indi antu ba akuru, bababa betu, baba batwire ciacene, ibatwetue kinya batu twi vijana, kinya utongere binene, gutongera ku kunene kunene, bone potentiality yetu, bone bo tumba kwethia. Twi nthuki mbithi. Inya bo baibo mwanya, kana? Eh? Okay? So, indi bo mbumba kwira antu betu ba Meru. Mumeru ugire atiri, ikindu riri ume, I mean, mpaka njume itiri ya ikindu rikamatite. Nontu yari ikindu rikamatite, ine ikare rui. Itiona. Itiona. So, indi babu antu betu bukare bwaturia. Batu itu mbea, ibatu tukamatitwe. Indi baturamea, baturia. Na literal indi bakuria ti, it's not that literal. Ibo twata kura, bumenye future yetu na future nchiaro cietu cionthe i doomed. Yes. So, tu support itwe ma youths, in whichever the capacity ira tukuromba yo kura, butu support, twi youths butukirie twinthe. Kenda tuchenjie utongeria. Yes. Uwende wi mwana youth kana wi muntu umwithi? Yes. I mantu ya kuria ukomba kwithirwa ukibwithiria youth bawe kuma itine kiria kia senator? Youth, ukiakulilia ya ma youths ba, ukiakulilia generally, area icietu, mongo yuyu yetu ya Meru, tika tuthominenie. Ukia kuringanithia, ukia kubwithia comparison na ya mugongo ya ira yungi nara nje Lakeside ya Jaluo. Jaluo witawa atiri manya kayuyu kakuru kagwaria icunku. Watirima kayuyu gakuru kena degree, kena diploma. Lakini na watirima kwina a lot of dropouts. Okay? So, how do you empower youth mbere? Utumba ku empower muntu utithomi. Ni uma? No tinya muntu akatwika atithomi na atina kaume kidogo, kinya wamwikira ngugi kana wamwetheria atia, utira atethuka. So the first thing ni ku strengthen kithomo. Okay? The other thing, kwina ya Meru, Meru, I think twina university ya kimwe. Meru University ii Njiro, guti ingi twinio. Okay? Tukongerwa university ingi, twi Ameru, tukongerwa university ingi ijiri ithatu. Ya na Maua twina Kiegoi. Kiegoi twina university igitawa Chuka Igembe campus. University iria ikaiwa charter, ikairomera yo yongwa as a university by itself. Na tugakirwa inya ingi ntere cia Imenti, kwatwika mari o ya thatu no gutina university, ana betu bakuthoma. Nukwona? Au tugukuria ana betu. Ana ibakuthira university, baache ngui. Personally, ngaukumara itene kiu. Mbakikisha graduates bakwa empowered. Thirikari ithere ina mbeca inyingi sana. Okay? Turirwa jobs i flooded, market i flooded, and everywhere it's flooded. Ni sawa sawa, tutikuria i flooded, lakini thirikari ina mbeca iku empower youths bara, yo ba grants. Banjiria biashara cio, ina mbeca iria ciita. Muntu munene akuthira university. Autamaki miaka 2. Utingwa ya kwona. Thirikari ri, kwatwika ikarete initiative iku empower munene ya mukobitha cinya loan rwa 200,000 ri, anjirie biashara yake ri. Seriously, na loan ri njiu mwana wene o aremwa gucokia mbeca iria na kinya mwaka? Ari. Eh? Ari. Ari. Okay? Aya. Polytechnic kinya cio icibati kwa empowered. Tena bonthe bethira be gifted nai. Na akiri. I mean, te akiri, te antu bonthe bethira, te ana bonthe bethira be gifted na mauku. Okay? Kwa hivyo mathomo te, it's not their thing. Itubati kubwithia those TTTs, polytechnics, kenda baeta babwithia inya those artisan courses. Okay? Belinda, courses cia artisan ciina mbeca mono. Okay? Tukauga iku focus kana wikira inya rutere rumwe akiri tu ana bonthe bete university. Trust you me, kwibo tukethira tuki disadvantage nontu ti twinthe twethira tutharimi na uume bwa mauku. Kwibo nya batharimi na uume bwa njara. Muntu uria njara ii ciawe akathanwa into abwithia njara, yani abwithia something marvelous. Okay? Mwana uria wengwa nabati ku incorporated in the system. Okay? So, youth, they should be, yani babati kuwa incorporated all round, bakalikana. Na antu bakuru batilikana youths, ibatu twingwa tukethia atia? Yes. Ndo uriona ya, for example, mwana ethire university. Miaka 4 iu arathoma na HELB. HELB yu toto to amount to almost 200,000. Okay? 200,000 ira wia wa ultimatum ya 1 year. Kenda wanjire kwethia atia? Kuria. Nugwata? Muntu uria yarie miaka 3 ationa ngui, anjire wikirwa penalty na baini. Riria ringi, aikwe CRB. Financial nini future mwana uria ikaa doomed nontu bwa mbere, antu bayo na CRB. Akwe nomba kugwi financial institution, nomba ku access akenda mbeca. Utino. Okay? So, ndi senator yara ndaikia legislation in the parliament, in the August House. Nkauga, mbeca iria cia HELB, nireke gwitwa loan, yitawe higher education grant. Okay? Antu bakaewa ititie ucokia. That's a way of empowering the youth. Na senator, those are the works and core mandates of a senator. Yes. Okay. Alafu kwina kiama kira launchirwe ntuku inkai ya au nyuma. Yes, yes. DAP. Nata umba kwaba kiama kiu? Kiuria kiega sana. Meru ririrwe ina kiama. Kiama kiu gitwa Mbas. Kiama kiu gitwa Mbas, ntina andu nabo ni. Na, actually, ndetire inya nari kia launch ona Bomas of Kenya. Mweri muthiru, tariki 27. Lakini kuntu bumwe mbonete bwa kiama kii, kiama kii, it is not inclusive. Ikibati kwithira kina a youth ara ndene ke executive ekio. Aukia kuoleria management ya kiama kira kionthe. Baumite earine rimwe ria i? Ria Meru. Ria Meru. Uti Mwembe ndona ara ki leadership, top leadership. Aya, isitoshe, kiama kira already kina candidates bo, baba bakagombea nini mwaka yuyu, baba bakagombea iti na kiama kiu mwaka yuyu yukite. So, baba bakwenda iti ya uni na bangi na bangi ri, na twi ba Meru, inya twi ana ba Meru ri, ni ata tukethia? Utikona twatiwa nja? Eh? Twatiwa nja basi na una ture. So, if indeed kiama kikeea, kibati kwithira ki inclusive. Kikethira ki free and fair. Kwatwika kwethira i muntu ukwenda kuromba kiama kira. Kwethira undenda kura cia MCA mahali fulani. Gutibati kwithira gutariri muntu uroka run na kiama kira in that position, in that specific geographical location. Okay? Kibati kwithira ki free and fair, kia conduct. Kwethira ni antu batano bakwenda itikira na kiama kira, baeta ndebene, bakabwithia nomination, mchujo, antu bakamwa uria bakara nake. Ti antu beli, bathatu, bana, bakoloma bau endi, i muntu uyu tukwenda aroma na kiama kiu mahali fulani. Kwanza kiu tio nini ya kibiama. Iu ti nini ya biama, na bunkera management ya kiama kiu kia Mbas incorporate antu na kwithira bwi na a lot of transparency, kenda kithira kina Mbas yithira ina wafuasi babaingi. Yithira ina abiria babaingi baba bakwenda kuma Mbas ino. Yes. Tukethira sina taumba kwira antu ba Meru. Antu ba Meru. Antu ba Meru, kanya igakinyite ka uchenjia utongeria. Kaita igakinyite ka uchenjia maruki ya mwithune. Na kaita igakinyite kinya ko ka uchenjia inya yu mwitho. Turete maruki ameru na mwitho umweru. Kenda mugongo yuyu wetu wethe atia? Wita na mbere. Na future ya mugongo yuyu wetu itikia antu bakuru. Iki nthaka ichienu, ana baa benu batwa ntuge mithi. Itui twina rubungoro rwa gwikia mugongo yuyu wetu na mbere. Okay? Na youth ba, ibo bakareta change. Ibo batuma, ibo batuma, ayouth baa nobo bakareta ugaruruku buu tukwenda. Twi mugongo yu. Okay? Na ndibwire, ndibutakia antu Christmas ikeya na mwaka umwe yuna thiri, na yuna nkiru, na wendani. Mbitwa ya buri ngubwire, mbitwa Munene Mithika Ntwethingia, mbiyite kiromba kura cia senator, Meru County, na nkaromba bu support sana, tukiromba itikira. Iboya Wycliffe, kuma Keonita, na turi wa Munene Mithika Ntwethingia, slogan yetu ikasua ka maendeleo, kasua ikanini, akili kala kethia kaiti nusu, kautasia. So, indi kwa ibu kasua ka maendeleo, kareta keki nera inara national cake, katasia, kakareta ku? Kakareta na. Yes. Iboya, Shivin TV, tukarirua ri na Wycliffe Munene Mithika, ta uria ukurombete kia seneta, uria bomba kwigua. Nani mbetwa Belinda, tucemanie ni ringi. Bwea.